Good morning, sir, and good morning, everyone. Today, I want to present about ethical leadership based on Astabrata and nature, building harmony among the humanity, power, and the environment. Before that, let me introduce myself. My name is Putumera Chandra Cahyani with Lasin 1011. Okay, next, background. Leadership plays a crucial role in determining the direction of development, yet it is often understood merely as an effort to achieve targets and exercise power. As a result, many policies succeed economically but neglect ethics, the environment, and human values. This condition highlights the need for ethical leadership grounded in moral values and harmony with nature. The concept of Astabrata as Indonesia local wisdom offers leadership guidance that emphasize balance, justice, and sustainability. Jadi, pada latar belakang ini, kepemimpinan mainkan peran yang sangat penting dalam menentukan arah pembangunan, namun seringkali dipahami hanya sebagai upaya untuk mencapai target dan menjalankan kekuasaan. Akibatnya, banyak kebijakan berhasil secara ekonomi, tetapi mengabaikan etika, lingkungan, dan nilai-nilai kemanusiaan. Jadi kondisi ini menegaskan perlunya kepemimpinan etis yang berlandaskan nilai moral dan selaras dengan alam. Konsep Astabrata sebagai kearifan lokal Indonesia menawarkan pedoman kepemimpinan yang menekankan keseimbangan, keadilan, dan keberlanjutan. Next, Astabrata as the foundation of ethical leadership. Astabrata is a leadership philosophy that draws inspiration from the qualities of nature. The 8 core values are Surya, justice, exemplary leadership; Chandra, empathy and gentleness; Bayu, presence and social awareness; Varuna, wisdom and broad-mindedness; Agni, firmness and courage in upholding truth; Kuwera, wisdom in managing wealth; Indra, welfare and protection; Yama, justice and law enforcement. Astabrata emphasizes balance rather than the domination of power, and little are few are as guardians of harmony in life. Jadi, Astabrata sebagai landasan kepemimpinan etis itu, Astabrata merupakan filsafat kepemimpinan yang mengambil inspirasi dari sifat-sifat alam, dan 8 nilai utamanya adalah Surya, Chandra, Bayu, Baruna, Agni, Kuwera, Indra, dan Yama. Jadi, Astabrata itu menekankan keseimbangan, bukan dominasi kekuasaan, dan memandang pemimpin sebagai penjaga keharmonisan kehidupan. Next, Astabrata, nature and environmental crisis. Nature teaches the principle of balance and sustainability, yet many development policies ignore environmental carrying capacity, while nature-based leadership seeks to reject excessive exploitation and restore harmony. Impact: ecosystem degradation, marginalization of local communities, social conflict. From the perspective of Astabrata, ignoring the environment reflects a failure to uphold the values of Baruna, Kuwera, and Yama, which emphasize wisdom, balance, and justice. Ethical leadership requires a balance between economic growth, social justice, and environmental sustainability. Jadi, Astabrata, alam dan krisis lingkungan. Alam mengajarkan prinsip keseimbangan dan keberlanjutan, namun banyak kebijakan pembangunan mengabaikan daya dukung lingkungan. Sebaliknya, kepemimpinan yang berlandaskan alam berupaya menolak eksploitasi berlebihan dan memulihkan keharmonisan. Jadi, dampak yang muncul itu degradasi ekosistem, marginalisasi masyarakat lokal, dan konflik sosial. Dari perspektif Astabrata, mengabaikan lingkungan mencerminkan kegagalan dalam menjunjung nilai Baruna, Kuwera, dan Yama yang menekankan kebijaksanaan, keseimbangan, dan keadilan. Jadi, kepemimpinan etis menuntut keseimbangan antara pertumbuhan ekonomi, keadilan sosial, dan keberlanjutan lingkungan. Next, integration of Astabrata and Trihita Karana as a holistic framework for leadership that integrates spiritual, social, and environmental dimensions. Parahyangan emphasizes the spiritual awareness and moral responsibility of leaders. Leaders are expected to uphold integrity, honesty, and ethical conduct, and to provide moral example through consistent and principled behavior. Pawongan focus on a harmonious relationship among human beings. Leadership in this dimension prioritizes dialogue, community participation, mutual respect, and the promotion of social justice in decision-making processes. Palumahan highlights harmony between humans and nature.
Leaders are responsible for ensuring that development policies are environmentally sustainable and respect ecological balance. Integrasi Astabrata dan Trihita Karana. Trihita Karana itu berfungsi sebagai kerangka kerja holistik untuk kepemimpinan yang mengintegrasikan dimensi spiritual, sosial, dan lingkungan. Yang pertama, perahyangan, menekankan kesadaran spiritual dan tanggung jawab moral para pemimpin. Para pemimpin diharapkan menjunjung tinggi integritas, kejujuran, dan perilaku etis, serta memberikan teladan moral melalui perilaku yang konsisten dan berprinsip. Yang kedua, pawongan berfokus pada hubungan harmonis antar manusia. Kepemimpinan dalam dimensi ini memprioritaskan dialog, partisipasi masyarakat, saling menghormati, dan promosi keadilan sosial dalam proses pengambilan keputusan. Yang terakhir, palemahan itu menyoroti harmoni antar manusia dan alam. Para pemimpin bertanggung jawab untuk memastikan bahwa kebijakan pembangunan berkelanjutan secara lingkungan dan menghormati keseimbangan ekologis. Last, conclusion. Ethical leadership based on Astabrata and nature addresses the crisis of modern leadership by emphasizing that leadership is not only oriented toward results, but also toward values and long-term impacts. The integration of Astabrata and Trihita Karana balance power with wisdom, development with sustainability, and human interest with environmental preservation. Through this approach, ethical leadership becomes the key to building a harmonious, just, and dignified civilization. Jadi, kesimpulannya, kepemimpinan etis yang berlandaskan Astabrata dan alam mengatasi krisis kepemimpinan modern dengan menekankan bahwa kepemimpinan tidak hanya berorientasi pada hasil, tetapi juga pada nilai-nilai dan dampak jangka panjangnya. Integrasi Astabrata dan Trihita Karana menyeimbangkan kekuasaan dengan kebijaksanaan, pembangunan dengan berkelanjutan, dan kepentingan manusia dengan pelestarian lingkungan. Jadi melalui pendekatan ini, kepemimpinan etis menjadi kunci untuk membangun peradaban yang harmonis, adil, dan bermartabat. Okay, that's all for my presentation. Jika ada salah kata, saya mohon maaf. Saya akhiri dengan Paramasanti. Om Santi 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 Om.